Kan i pumhnak ah ruatṭi hna usih ti Bible cang kaa thimmi cu Psalm number fung 30 le fung linak ka duhnak zawn te kha ka vun rel lai. Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo. Bawipa lianngannak cu chimṭi u sih law a min cu thangṭhatṭi u sih. Bawipa lianngannak cu chimṭi u sih law a min cu thangṭhatṭi u sih. Thla kan cam hna lai. Dawtnak Pathian, velngeitu ka Pa, hmasa bik ah na min thangṭhat in sunglawi chin ko seh. Tuzan lei caan zongah ka Pa na fale hna hi bantuk hin Bawipa kan nunnak zeihmanh lo a simi nan nunnak cu ka kut chungah um na kan ti bantukin zarhkhat chung kan um kan kalnak ah nangmah nih na kan kilven i lam na kan hruai. Na biakinn thiang ah hi bantuk hin caan ṭha sunglawi kan hmuh khawh bal lomi ni sunglawi le caan sunglawi Bawipa na kan phanhter ṭhan caah ka Pa na cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Bawipa na min thangṭhat in sunglawi chin ko seh. Na fale hna nih ka Pa tuzan lei caan ah ka Pa kan tuah kan sermi zeizong vialte hi Bawipa nangmah min sunparnak le lianngannak ah cang dih ko seh. Kan tuah kan sermi hi ka Pa sullam ngei te le hmual ngei bu tein nangmah mithmai kawl bu tein Bawipa ka Pathian a cawlcangmi nangmah nih kan siter ko. Kan nunnak kan caan vialte na kut thiang ah chanh bu in lunglawmhnak biachim in Khrih na min thiang ah thla ka cam ka Bawipa le ka Pathian. Misual a kan daw i dawtnak le velngeihnak he kan kilveng pengtu kan biakmi ka Pathian masbik ah min thangṭhat si ko seh. A dawtmi fale vialte hna zong biakinn thiang rak panh in amah thangṭhat ding rak chuaktu a dawtmi fale hme bik upating tiang chuam pe ko hna seh ti kha van chim ta ka duh. Tuni caan tlai tuni Baibal ca chung a relmi bantukin kan biakmi ka Pathian cu thangṭhat nawl in ka ngawl lai lo ti bantukin a dawtmi fale vialte hna zong kan rian ngan bik cu kan Pathian sin lawmhnak bia chim le amah thangṭhat hi si caah a dir khomi pa fale vialte hna Jesuh Khrih ṭihzah bu tein a dir ṭi hna usih law kan biakmi kan Pathian cu thangṭhat pe ṭi hna usih ti kan sawm hna. Thangṭhat kan duh ka sining dihlak chuah i zumhtlak na sinak na vel hi. sunparnak, kaltakmi bawi an tlawm e. An bawi ṭhutdan cu an min hlornak ca an hman. Lei siangpahrang an sui luchin lawng an daw hna. A nung ka Pathian cu bawi vial lak bawi a si. Siseh a sunparnak cu a kaltak. Sal sinak i thimi thihnak lam cu a zul. Misual keimah caah a nun a pe. Lungthin an chim, vailam ah an thah. Aa dawh khun ko, ka khamtu Jesuh Khrih. Vailamtahnak cu ka tleichan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu misual kei ca ka phorhlawtnak sang bik. A thi ding zungzal nunnak ka hmuhnak, a thiangmi Pathian le misual remnak, chim ding le phuan ding dang ka ngei lo. Aw vailam ti lo cun, vailamtahnak cu ka tleichan ko. Vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu kei ca nunnak. Luru tlang ah ningzah mualphonak a ing. Chiatsernak thing ah remnak thisen cu a luang. Misual kei ca taksa thinlung thlarau damnak. A nung ka Pathian cu bawi vial lak bawi a si. Siseh a sunparnak cu a kaltak. Sal sinak i thimi thihnak lam cu a. Ni caan tiang damnak le thluachuah phunphun a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tu ah hin chungtel thar campiaknak caan si lai. Ni caan ah chungtel thar cu Pi Lily Par le Pa Samson Van Cung Thawng an si lai. Pate a family an si. Hmailei te nan rak dirnak lai kan sawm hna. A pa zong nih dirpi nga ko mu. Bible ca ka rel lai, thla ka cam lai i mah hnuah kut tlaih dih in nan ṭhu ṭhan te lai mu. Khrih nih aan cohlan hna bangin Pathian nih sunparnak a hmuh nakhnga pakhat le pakhat i cohlang cio u. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Ni caan ah kannih WACCC ah chungtel a tling nan hun i thim i nan cungah kan i lawm tuk timi te kha ka hin vancung thawngnu na sinah na lunglawmhnak chim kan duh. I ka hin lunglawm tein kan in cohlan, Khrih nih a kan cohlan bantuk kan in cohlan ve timi te kha chim kan duh. Kan zapi tein thla cam hna usih. Van le vawlei zeizong vialte a ser i cu cung nawl a ngeitu le Fapa ngeihchun pek tiang a kan dawtu kan Pathian na min thangṭhat um ko seh. A kan dawtu kan Pathian atu caan ah maw ka Bawipa pate a chungkhar simi nangmah nih Malaysia na zohkhenh hna i Pi Lily Par le Pa Samson Vancung Thawng zong maw ka Bawipa Malaysia in Australia dam le lawm tein an rak phan i nini caan ah an pa bik umnak ah WCCC Khrihfabu an hun i thim i maw ka Bawipa chungtel thar maw ka pa chungtel tling si ding in an hun thim. Kan na cungah kan i lawm, anmah cung zong kan i lawm tuk Bawipa. Hi vialte lam a hruaitu hna him te Malaysia a zohkhenh hna, hika a phanhtertu hna kan Pathian nangmah na si caah na min cu thangṭhan thangchin zungzal ko seh. A kan dawtu kan Pathian maw ka Bawipa, na cathiang ah Paul nih maw ka Bawipa Khrih nih an cohlan hna bantuk pakhat le pakhat Bawipa sunparnak ca ding i cohlang u ti bantukin maw Bawipa kannih zong nih ka Pa ka lunglawm tein maw ka Bawipa nangmah min in kan cohlan hna. A kan dawtu kan Pathian, anmah zong nih an i thim bantukin le kan cohlan bantukin maw ka Bawipa WCCC WACCC ah maw ka Bawipa chungtling an si cang. Maw ka Bawipa kan chiatnak kan ṭhatnak zeizong vialte ah pumkhat kan si bantukin maw ka Bawipa kan i hrawm lai. Khrihfabu vialte zong nih maw ka Bawipa thlacamnak in siseh, maw ka Bawipa anmah le si khawhnak in maw ka Pa pumkhat sinak langhter in an dawt cionak nak ah zong thla kan cam i anmah zong nih maw ka Bawipa atu lawng kan phan ti si loin maw ka Bawipa ka hin chungtel kan si cang tiin ṭuanvo zong kan nei maw ka Bawipa timi maw ka Pa annih zong thinlung te he nifatin te khua an sak nakhnga na sinah thla kan cam. Cu lawng si loin hika Khrihfabu hi Bawipa nangmah he thuk deuh in an i tonnak maw ka Bawipa thlarau biathli an theihnak le fimnak an hmuhnak le nangmah an in thangṭhat chinchinnak a si khawh nakhnga zong nangmah nih Thiang Thlarau in lamhruai dih hna law Satan tukforhnak vialte chungin nangmah nih khamh hram ko hna tiah zaangfah kan in hal. A kan dawtu kan Pathian maw ka Bawipa an phanhka si tikah a herhmi a tampi lai. Cozah le he pehtlaihnak si zongah maw ka Bawipa an herhmi vialte nangmah nih ka Pa dotkhat hnu dotkhat in nangmah nih bawm ko hna. Zeizong vialte an tlamtlin dih khawh nakhnga nangmah nih maw ka Pa Australia tiang zong a phanhtertu hna cu nangmah na si bantukin nangmah nih lamhruai rih ko hna law nangmah nih thluachuahnak nangmah nih pe ko hna. A nu zong nih hmailei ah herh hnga dingmi maw ka Bawipa motor mawnghnak zong siseh, zeizong zeidang dang vialte maw ka Bawipa kannih nih kan theih khawhmi cu a tlawm tuk. Nangmah nih zeizong vialte na theih dih. Nangmah nih a ṭha bik in lamhruai ko. Hi Khrihfabu te le hika phat khua te hi maw ka Bawipa nangmah sinin thluachuah rel cawk lo an hmuhnak ka Pa Khrihfabu le khua sahram ko seh ti zaangfah kan hal. A kan dawtu kan Pathian maw ka Bawipa Samson zong ngakchia te a si, an fatar zong a si tikah a nu le a pa zong fimnak pe hna law nangmah duhning tein a ṭhantertu an si khawh nakhnga zong na sinah zaangfah kan in hal. A kan dawtu kan Pathian nangmah hmaika le mi hmaika ah maw ka Bawipa hi bantukin langhter in chungtel maw ka Pa tling an sinak maw ka Bawipa. na sinah kan hun ap cang. Nangmah nih maw ka Bawipa an chungkhar dihlak anmah nufa maw ka Bawipa zeizong vialte nangmah sunparnak ah thar in thluachuahnak pe hram ko hna tiah na fa Jesuh Khrih bochan in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Caan ka vun la ta lai. Nihin kan sak hnga dingmi hi hla Khrihfa hlabu chungin a si lai. A number kha nanmah tein rak i kawl cio u law voidang hla a sami nih cun a bia a aw si loin a bia rak kan ngaihpiak u an ti. Kannih cu a bia he a aw he a solfa he zeitindah an sak timi te kha rak kan ngaihpiak u ti kha kan sawm hna kan i lawm. Zeizong vialte sertu Bawipa a si. Tho law na sa, tho law na sa. Ka ke hram ah kun in bia cio tuah u. Kan siangpahrang cu lawr u. Cunglei kan chiahmi hna aa dawtnak kan chia u. Lianngan bik Bawipa sang in lawr chin u. Khuaruahhar sunparnak nan sang in lawr u. Kan siangpahrang cu lawr u. Bia thawngin zeizong te a hun cang, ko law na sang, ko law na sang. Zeizong vialte cungah nawl ngeitu Bawi, kan siangpahrang cu lawr u. Cunglei kan chiahmi hna aa dawtnak kan chia u. Lianngan bik Bawipa sang in lawr chin u. Khuaruahhar sunparnak dan an sang in lawr u. Kan siangpahrang cu lawr u. Kan Bawipa sinah thanuam in ra, tho law na sa, tho law na sa. Miphun vialte lunglawm tein ra u, kan siangpahrang cu lawr u. Cunglei kan chiahmi hna aa dawtnak kan chia u. Lianngan bik Bawipa sang in lawr chin u. Khuaruahhar sunparnak nan an sang in lawr u. Kan siangpahrang cu lawr u. Kan Bawipa a min thiang cu lawr u. Tho law na sa, tho law na sa. Vanmi hna he a sining cu lawr u. Kan siangpahrang cu lawr u. Cunglei kan chiahmi hna aa dawtnak. Kan cang ding hnga dingmi cu Salm number 44 a hme pakhat in pariat tiang sal kan hmuh ding zapi dir hna riti hna usih. Maw Pathian, hlanlio pi ah na rak tuah bantukin kan pupa hna chan dingah thil lianngan na tuahmi kha ka hna hrimhrim in ka thei i kan pupa hna zong nih a kan chimh. Cu thil lianngan na tuahmi hna cu zeitindah nangmah hrimhrim nih hi ram chung rawkimi kha na dawi hna i an ram ah cun na mi kha nan umter hna ti le zeitindah phundang mi cu dan na tat hna i na mi tu cu na ṭhanchoter hna ti hi a si. Hi ram cu na mi nih an nam i an teimi a si lo. Anmah ṭhawnnak in an teimi zong a si lo. Nangmah lianngannak le ṭhawnnak in a si i nangmah nih na dawtnak na langhternak caah an sin i na um hnawh hnanak tu nih hi ram cu a tei. Nangmah cu ka siangpahrang le ka Pathian na si. Nangmah nih na mi cu teinak na pek hna. Na ṭhawnnak in ka ral cu kan tei hna. Nangmah nih na kan umpinak thawngin kan ral cu kan tei hna. Keimah khamhtu dingah ka li kha kaa bochan lo i ka thal zong kaa bochan lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih ka ral hna sinin na ka khamh i a kan huatu kha na ka teipiak hna. Nangmah cu kan i thangṭhat zungzal ko lai i kan i lawmh zungzal ko lai. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah in pek piak ko seh. Thlan cam hna lai. A kan dawtu Bawipa kan Pathian, nihin caan ah hin damnak le nunnak na kan pek i na biakinn thiang chungah kannih Khrihfabu hi zat pumhkhawm in nangmah thangṭhat caan le na sinah bawmhnak halnak caan kan hmuh caah na cung kan i lawm tuk hringhran i na min kan in thangṭhat. Maw Bawipa nihin caan cu Zatsan Kawlram chung a rak phan in kum za le kum 212nak caan a sunglawimi ni caan amah philhlonak caah kan hman ni a si. Kan Pathian kan Kawlram a muimi chungah hin arfi le thlapa bantukin zatsan na hman i kannih kan ram a ceutertu le Khrih dawtnak a ṭhantertu fapa kan ngeihchun pakhat a si. Vawlei hi Kawlram chung i a rianṭuannak le a cawlcanghnak kan zoh tikah harnak tampi a rak in i amah zong nih Khrih ca si hlah sehlaw tiah hnabeidong le lungdong ngai in a chimmi le a relmi tuanbia chungah kan hmuh. Sihmanhsehlaw in tuannak cu nangmah nih na theihpiak i nihin ni ah kan Kawlram chungah hin Khrih dawtnak a theimi minung tampi kan karh cang. Cucu kan pupa hna zumhnak thlaici an tuhmi cu a si i Cathiang zong nih hi hna zumhnak le tuahsernak hi philh hlah u tiah a rak kan cawnpiak bantuk i nihin ni ah amah upatnak caan le amah philhlonak caan kan hmanmi cu a si. Kan Pathian amah bantukin nihin ni caan ah hin mikip thinlung chungah rianṭuan in na ram kauhnak ca le ramthar rianṭuan duhnak thinlung a ngeimi fale kan si khawh nakhnga ding caah nun kan chim cio law kan thlacamnak in siseh kan thawhlawm le kan pekchanhnak in siseh kan pum in siseh Khrih dawtnak a thei lomi sin a phan khotu fanu fapa kan si ve khawh nakhnga ding caah nangmah nih kan cawnpiak hram ko ti zong na sinah bawmh kan in hal ko. Kan Pathian cu lawng a si lo. Tulio caan ah hin kannih kan Kawlram a bik in kan Chinram ah buainak le hnahnawhnak minung thluak le thinlung nih a tuaktan khawh lomi harnak kan ton lio caan te a si. Zeitik hmanh ah kanmah te cun i hliphawih khawh ding kan si lo. Cucaah cun nangmah nih kan telpi law vawlei in a tlawnlen lio ah zumtu hna lakah siseh, Lungrethei le vansangmi hna lakah siseh, an lai ah Jesuh na dir tikah hnangamnak le daihnak an hmuh tawn hna bantukin kannih Laimi lakah kan dirpi law kan harnak le kan buainak vialte kan lungretheihnak hi a kan chawngtu le a kan tlangtlaktu Bawipa nang van si hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan naule tete maw Bawipa minung kan si bantukin an palhnak le tlamtlin lonak tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Baibal Cathiang chungah ram cu Bawipa ta a si ti bantukin zeitik hmanh ah kan ram hi a mui chiatter ding le hnulei ah kirter ding cu na kan siang lai lo. Kan ram cu nangmah ta a si. Khrihfa ram a si bantukin nangmah kut ah kan in chanh. Nangmah nih mikip thinlung chungah rian ṭuan law a rauh hlan ah a ṭhat khawh nakhnga le thawngpang ṭha kan theih khawh nakhnga nangmah nih kan bawm hram ko tiah na kut ah kan in chanh i bawmhnak kan in hal hram ko. Kan Pathian cu lawng a si lo. Nihin caan ah hika hmun i na fale tete hi phat khua chungah kan ṭhut kan dirnak kan um ṭhutnak cung zongah nang nih kan telpi law kip inn chungah siseh family kip ah siseh minung kan si bantukin buaibainak aa tongmi zawtfahnak aa tongmi maw Bawipa saduhthah a tling lomi hlawh a tling lomi tampi kan um ko lai. Cu chung zong kan telpi in hmailei panh tein nangmah thawngin maw Bawipa duhnung tein a nungmi le nangmah theih bu tein kar hlangmi chungkhar kan derh i cuticun nu le pa nih siseh fale vialte nih nifatin te nangmah an panhtu le na sinah bawmhnak an haltu nangmah nawlcawng tein a nung khomi kan si khawh nakhnga nun kan cawnpiak hram cio ko tiah kan in nawl. Kan fale tete zong sian an kai tikah maw Bawipa cathiam sang sian an kainak ah ca a teimi an si khawh nakhnga bawm hram hna law hi khua le hi ram ah hin zeihmanh tuaktan lo tein mino lohtlaunak le hmailei kong ruah loin maw Bawipa ṭhutdirnak hmun a si tikah nangmah tu nih maw Bawipa an hmailei kong a theitu na si. An sianginn kainak cio ah hin teimak tein maw Bawipa cathiam sang an phan khawh nakhnga ding caah an cawnmi ca an tei khawh nakhnga ding vun bawmchan cio ko hna tiah kan in nawl. Kan mino vialte hna ca zong ah thla kan cam. Maw Bawipa, hika khua le ram hi fimkhur te kan nun lo i hoi tuahmi nun kan cawn sual si ahcun kan ca ṭih a nung tukmi a si i nangmah theih lonak le nangmah he aa ṭhennak ram kan panh sual khomi a si caah kan mino vialte nih nangmah hmai zoh te le nu le pa maw Bawipa ṭihzah upat tein nunzia a thiam khotu fanu fapa an si khawh nakhnga nangmah nih bawm hram ko hna ti zong an caah thla kan cam ko. Nifatin te Sunday School cawnpiaktu siseh, an cawnmi subject siseh, Pathian na bia hi an ca hin maw Bawipa meiceu bantukin an thinlung chungah alhter in an nunnak lam hruaitu a si i duhnung tein maw Bawipa hmailei an ṭhancho khawh nakhnga ding caah nangmah nih va umpi cio ko hna tiah kan in nawl. Kan i lawm tuk hringhran. Kan Khrihfabu nifatin te nangmah nih ṭhan lei panh in na kan umpi. Kan karlak ah buaibainak zeihmanh um lo te kan umpi law a ra laimi maw Bawipa kan meeting pi zong ah upa te nih an duhmi le agenda vialte zong tluang tein an pass i cuticun ṭhihruainak tluang tein a kal khawh nakhnga ding kan bawmchan ko. Kan nunnak le kan chan zeizong vialte na kut ah chan in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tucaan ah Pathian nih thluachuah a kan pekmi chungin kanmah le kan lung kan i thlet ning tein Pathian sinah kan pek ṭhannak caan si lai. Chawkhawltu upate kha hmai ah rak rau law Cathiang hmunkhat ah ka rel lai. Cu dih hnuah thla an cam dih hnuah kanmah le kan caan te kha hlasaknak in siseh kan vun hmang te hna lai. Cucaah nanmah le nan lung nan i thlet ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le i hngatchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi cu Pathian nih a dawt hna. Thlacam hna usih. nifatin kan nunnak dawtnak le velngeihnak lam ah kan hruai i tuzing na theu ni ni thiang ni zong ah dam le lawm tein nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa tuzing caan zong ah nangmah nih lam na kan hruai thluachuahnak kan pekmi tampi lak in Bawipa nangmah nih ṭuan kawl khawhnak na kan pekmi thluachuah in siseh laksawng tampi na kan pekmi ka Pa thluachuah in ka Pa tuzing caan zong ah na ke hram ah kan rak phatpi ṭhan cang. Thawhlawm in siseh Bawipa cheuhra cheukhat in siseh lawmthaw in siseh Bawipa a rak butmi an dihlak cungah Bawipa nangmah nih cohlan piak hna law nangmah nih theih piak hna law nangmah nih na kan kamh bantuk Bawipa a let 30 let 60 zakhat tiang in a thar in thluachuah pek piak ko hna ti zong thluachuah kan hal piak ṭhan hna a si. Bawipa cu lawng si lo a pe kho rih lomi kan dihlak cung kan thinlung zong ah nangmah nih ram rianṭuan ṭhan law atu bantuk in hmailei ah ka Pa nangmah le ram kauhnak aa tel khomi le a pe ṭhan khomi kan si cio khawhnak ding ca zongah nangmah nih kan thinlung ah rianṭuan thluachuahnak kan pe ko ti zong zaangfah kan nawl ṭhan. Tuzing caan ah kan caan siseh kan thawhlawm siseh ka Pa cheuhra cheukhat san kut thiang ap ṭhan in na sinah lunglawmhnak biachim in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Laksawng sung bik cu Bawi Jesuh ka khamtu vancung in pek ding dang a um ti lo. Amah cu ka lawmhnak dinnak le luatnak ka dawtnak le a thukmi ka daihnak. Mah hi ka tlei ka ruahchannak Jesuh lawng ka nunnak dihlak cungah mah hi. Aw khuaruahhar Pathian hla ka sa keimah ca ka chungah ummi Khrih thawngin. Zan cu a mui hmanhseh kei a ka hlaw lo. Ka pawngte ah ka khamtu a um lai. Ka ṭuan chin lai der caan le lunglawm caan ah ka herh caan ah a ṭhawnnak cu a lang. Mah hi ka tlei ka tuukhal nih a ka ven lai. A thuk bik neu rawn chung a ka hruai lai. O muinak a tei cang teitu ka si ve lai ka chungah ummi Khrih thawngin. Ti ding um lo ka theng i thiam ka si cang. Hmailei a fiang a man pek a si cang. Jesuh a tuar keimah ngaihthiamnak ding ca thawhter a si thlan teinak ding caah. Mah hi ka tlei ka sualnak tei a si cang. Atu in zungzal Jesuh ka bawi. Aw thir cikcin a ca la ka sa ka luat cang ka chungah ummi Khrih thawngin. Ka ngeimi thaw he. he Jesuh nu zul ka duh. Vancung inn ah kan kalpi lai a ti. Ni khat nu ni khat ka zong ka tharchuah lai. Lunglawmhnak hi Bawi cu-den phak hlan ah mah hi ka tei ka ruahchannak Jesuh lawng sunparnak vialte cu amah ta. Vawlei caan a dong tikah a zungzal ka sa lai ka chungah ummi Khrih thawngin. Mah hi ka tei ka ruahchannak Jesuh lawng sunparnak vialte cu amah ta. Vawlei caan a dong tikah a zungzal ka sa lai ka chungah ummi Khrih thawngin. Vawlei caan a dong tikah a zungzal ka sa lai ka chungah ummi Khrih thawngin. Ka chungah ummi Khrih thawngin. Ka chungah ummi Khrih thawngin. Apa sama ko seh. Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Khual kan tlawnnak in dam tein, him tein nan thlacamnak thawngin thla nan cam, Pathian nih lam a kan hruai. Nan dihlak cung kan i lawm tuk timi te kha chim ka duh. Naite thlacamnak zong khan ka chim cang bantukin kei hun ah cu ka passport ui hnih ka philh. Cun hai ti bantuk te khi si ti ka hun philh lo cun hnu ah khun chim than te lai. Nihin hi Kawlram i the first missionary ti Adoniram Judson timi ani si ca khan a hmasa bik ah amah kong kha khun chim te lai. Amah nih hin a duh tukmi hi Bible ca hi zei si kan ti cun Mathai Mathai 28 Mathai 28 a hme 18 in 20 kha si. Khuazakip ah kal u law thawngṭha kha va chim hna ti kha si ti nan theih dimi kha si ka hun rel ṭhan te lai a hnu ah a bawmtu ca dingah ka hun i thim ṭhanmi cu Johan dal hleinganak a hme 16 le 17 kha si. Johan dal hleinganak a hme 16 in 17 kha si. Kan kau cio dih si cun kan zapi tein hmunkhat ah rel ṭi hna u sih. Johan hleinganak a hme 16 relnak 16 in 17 rel ṭi hna u sih. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kaan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kaan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih aan pek hna lai. Cucaah nawl kaan pekmi hna cu hihi a si: Pakhat le pakhat i daw u, a ti. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Nihin ka chim hnga dingmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi rian a kan fialmi rian dotkhatnak ah ka chim lai i a kan fialmi rian a ṭuantu Judson kong khan ka hun chim lai. Mah dih hnu ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a duhmi le a tuahmi timi khan a dot hnihnak ah ka hun chim lai. Kan hun phan i Malaysia in Lianpi pa nih a rak ka chawnh. Nubawi dam tein na kan phan ma hun ka ti. A kan phan ka ti. A re Lianpi pa hi fim bak se ka hun ti. Mah cun tlawmpal khi a hun vai khi conclusion a hun vai deuh hlan te hun timi cu tu zarh kha nangmah thawngṭha chim si Jason Sunday si kha a hun ka ti te. Ka lawm tuk Jason kong kha na chim hau e a ka ti mu. Ka lawm tuk. Cun nizan kha mino meeting zong ah khan thaizing kha Jason Sunday si kha a hun ka ti ṭhan ni ti. A ka hun i lawm tuk. Pastor hi caan ah hin kan rian tam tuk i khi bantuk bawmtu khi kan rak herh taktak. Mah lio caan ah khi bantukin a hun ka remind mi kha a cung zongah kaa lawm taktak timi kha chim ka duh. I Jason kong hi ka hun chim lai i keimah cu thazaang a thar in ka la. I zeihmanh ka si lo khi Jason kong ka hun relnak khin ka hun theih ṭhan i kannih zong hi a thar in zei bantuk dah kan i cawn lai timi te he khin ti hun ngai hna usih law ka chimmi hi a tlamtling lai lo. Asinain te khan nanmah te khan YouTube zongah Mirang holh in um a cheukhat cu holh dang zong in an leh i nai hoi na kha Italy holh ka ka ngeih sual i ziam cu zeitin han si nga ka ti a ca khun zoh te khan Italian te kha aa tial i te mah kha si tha te khan kan zoh lai. Cun Bamasa ne phatchin ne tumia shi in စာအုပ်ရှိတယ်ငှားလို့ရတယ်ဆိုတာလည်းပြောချင်ပါတယ် Hmasa bik ah Judson hi USA ah a chuakmi si ti. Atu kan chim bantuk khan Protestant hmasa bik Kawlram ah thlahmi missionary si timi kha chim ka hun duh. I ka zawn ah khan zaangfahnak te media kha i amah khi a pa hi ti Congregationalist a si i pastor a ṭuan i mi kha a si. I a pa hi khual a tlawng ngaimi a si. Maka zawn ah hin cawn ka hun duh ngaimi cu a pa khualtlawn karlak ah hin mah hi an fa te an fa upa bik si. Upa bik si i a tlawn karlak hi a nu hi a min ah Abigail si. Abigail nih hin Bible ca a rak relpi. A rak relpi i mah cun nikhat cu a pa kha khualtlawnnak ah a rak ṭin i mah khan a nu nih khan kha Bible cauk kha la law na pa kha relpiak a ti i kum thum a si bak hin kum thum a si bak hin Bible ca a rel i a pa hi a khuaruah harter dih ee ti. Mah hin a pa nih hin nangmah hi ni khat khat ah mi lianngan a great man na si lai tiah khan a chim ee ti a si. I mah hin chim ka duhmi cu nihin ni caan ah tah a hringtu nu le hna kan fale Bible ca kan relpi hna ma? Ti keimah zong ka rak relpi hna lo. Kei hi kanmah lio chan ah hin bantuk chimtu zong khi kan rak ngei theng lo i nihin ni chanthar mi hna nan van ṭha tuk chimtu nan nei. Kan fale an ngakchit lio te hin ti Bible ca relpi kha a rak biapi taktak timi kha hika hin a kan cawnpiak i a pa zong nih a ka in a chimmi kha nikhat khat ah mi lianngan pa na si te lai ti a pa nih ti a chimmi bia hi kan bia hi hmual um tuk. Na thi te lai na zaw te lai ti si cun ti khi a si tak cu si lo mai. Mah bantuk hin mi lianngan na si lai ti a pa zong nih rak timi zong hi hringtu pa le zong nih hin i cawn phu ngaingai si. Hika zawn hin Jason timi a hun sinak ding a nu le a pa zong hi ti an rak an rak biapi taktak timi kha an nunnak an tuanbia in kan hun hmuh khawh. I Jason hi atu kan chim bantuk hin te mithluak ṭha zong hi a si. I tampi kan chim ti lai lo. Latin holh zong a thiam, Greek holh zong a thiam, Hebrew holh zong a thiammi hi a si. A kum no lio te hin grammar cauk te hna a ṭial, sianginn te hna a rak a rak phuntu a si timi te kha kan hun hmuh khawh. I zeitluk in dah mi lianngan si lai tiah an hun hngah lengmang lio ah khan ti kum 16 a si han college a kai. College a kai i mah cun Jacob Jacob in an ti ti a min real hi ka pronunciation zong ka palh kho men. Mah a hawikom he hin an i tong i mah cun a hawikom pa nih hin a timi cu Nazi hi clockmaker mah nazi a sertu hi a ser i cucun mati khan a chiah ko i nifatin te nazi a kalnak ding hi nazi sertu pa hi aa thlak lo e ti. Mah bantuk cu creator sertu Pathian timi hi a kan ser i minung hi a kan chiah ko. Zeihmanh kan nunnak ah aa thlak ti lo. Mah cun zumh phu si lo timi khi a hawipa nih khan a rak chimmi kha a lunglut tuk i a pa nih great man si te lai timi kha zum lo tu bak ah aa chuah. Mah cun mah hin ka rel hin ka nu ka ngai ngai. Ka nu nih hin mi hi na kom lai lo, hi na kom lai ti hmang i ah nangmah bantuk hi mi thleidan na hmang ti ka rak ti sual tawn mu. Mah kha hawikom kha ti college a va phan university va phan tikah khan hawikom kha bantuk a hun hmuh tikhan zum lo tu bak aa cang no. Mah khan kum kum 19 a si ah hin degree a la i inn ah a tlung i ah zum lo tu bak si ko biakinn zong kal duh ti lo. An nu le pa hi an lungrawk tuk. An lungrawk tuk mu an lungrawk tuk i mah khakha zeitindah missionary si theih nan duh cio ma? Zum lo tu bak khan te ah amah te nu le pa bia zong ngai ti lo tu lio kan fale tampi bantuk si ve ko lai. Thinphan awk ngei lo, ṭih awk a ngei lo. Mah kha si kaw amah te bak in research tuah i vawlei kong hi theih a duh. Mah kha si mah kha vawlei hin ka kal lai keimah tein research ka tuah lai. Zeidah timi hi zei kan ti lai thil dik kha mu ka kawl lai ti. New York han ah rian ṭuan. New York khi rian ka ṭuan lai tin an nu le pa an lungrawk tuk. New York timi cu atu khin a cheukhat cu American phanh i New York phanh lo cun ti cu mu New York cu Sodom le Gomorrah bantuk ah a nu le pa nih an ruahmi si. E kan fa cu lo lo cang Sodom le Gomorrah khua re rui rian ka ṭuan lai ti cu an ngaihchia tuk thlauh khawh si ti lo. A kal. I mah khan rian a va ṭuan i a rian ṭuannak zong kha a lungtling lo maw fawinak an chim si lo. Cun khualtlawng khual ka tlawng lai i thil sining thei ning ti khualtlawng i khat cu te hotel hei ti ko si law hotel riahnak mu. Mah khan a riak nik i mah cun a um duhnak kha kha a hun chimh tikah khan hotel ngeitu pa nih khan ah kha mihi na pawng ah hin a zawt a zual tukmi um i naa hngilh kho hnga ma ti a khi cu ka mit kuh thu tuk kaa hngilh ko lai ti okay ti a riahter zan cu a hun si mizaw cu nan thei ko cu an hram te an hram an hram ah khan God God Lord God Lord hram bak Pathian Pathian ti bak kha si ko. Mah khan Jason kha a khuaruahhar tuk. Ziah a thi laimi nih hin mi hi God God a ti lengmang mi hi kei hi tah God hi ka thei taktak ma zei bantuk na si ma God hi ziah a thi laimi nih matin a hram a ti a khuaruah bak har tuk ziah God ka theih ṭung lo God cu zei si timi kha a khuaruahhar tuk i mah khan a ruah pah khan hram thawng le mah kha God cu ho si timi ruah pah khan aa hngilh. Aa hngilh i zingka hun phanh tikah khan kal cang lai tikah ah vai check out hun tuah hnika khan ah zahan zan cu ka pawng mi cu a hram ti lo ee zingka ka thawh ah ti oh na vai ah daihlan kan pe thih cu ti aw si ma hun ti ho si ngam cu a hun ti te khan a min thei zong khi zei zong khi ti khual cu kan i thei cio hna lo ngan kan zeitin dik mah kha Pathian rianṭuannak cu ti hun ti te khan Pathian um lo a titu a hawipa bak kha si Jacob in ti bak kha si oh siah ka hawipa kum no te Pathian um lo a timi hi a thih lai pei God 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 ti ko hi God timi hi zei dah si keimah zong ka thi lai khua dah ka kal lai timi bak kha a ruah tikah a cat bak ti lo an ti mu hlan kan cu phan awk ngei lo mi kan thi lai ti zong ruat ti lo Pathian kong zong ruat ti lo a hawipa amah influence rak tuah tuk tu pa Pathian um lo a ti tu pa a thih lai a hei hram tuk ning le Pathian a hei auh tuk mi a ruah tik khan inn bak khan khual tlawn ti loin inn bak a ṭin i a nu le pa kha Pathian kong rak ka chim u ti na i cuticun Pathian kong kha rak an rak chim i Bible siang ka kai lai a ti i ti khin a hawi le panga he khan ti William College timi ah khan siang nan kai i a hawi le pali he khin ti ma ti khin ruah i khat cu sur tuk i mah kha zei kan ti lai min tlau te hna zong a lek i mah khan an kawl i shelter ti mah kha dornak te khan an kal i mah khan thla an cam ṭi hna ti khan an um i mah an hawi hawikom ṭha kha Bible siang khan a hun i hmuh i Bible siang hun kai tikah khan mah khan vei zei kan ti lai an hawikom he khan kal u law khuazakip ah thawngṭha va chim u timi kha a lunglut tuk. A ngakchiat lio te hin mah hihi hla hi a um i ti mah atu nai Matthai dal 18 20 tiang kha mah kha khuazakip ah thawngṭha va chim u, va cawnpiak hna u, tipil va pe hna u, kan cawnpiakmi hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u timi hi a lung ah lut tuk i lente ni celh zong ah hin a hawile sakpi tawn hna ti si. Cun tunai kha a ngakchit lio kong ka philh. Lente ni cel ah hin kei pastor aa ti tawn ti si mu. Mah ti khan si i mah khan zei kan ti lai mah khan thluachuah an pek hna i cuticun an kal i anih hi Kawlram kha a rak i thim. Asian aa thim maw Asian aa thim. An nu le pa pakhat te Pathian rianṭuan si zumtu si cu an duh tuk ka ti. Asian ram kal cu an siang hoi ti lo. Nu le pa kha nu le pa cu san hin a lauter zungzal ko na. Mah kha si thlauh khawh si ti lo. Amah zong nih zungzal nunnak kong a fian lo bantuk khan aw a ti midang zong keimah bantuk kan si lai. An nunnak thlarau sungh ding cu a si kho bak lo. Pathian thawngṭha chim hi a biapi tuk. Mah cu an chim lonak hrimhrim ah ka kal lai ti. Cuticun a rak kal i ti si i India kha phan hmasa cun a kal a kal lio hin on the way mah hin ti a karlak ka te kha khan ka en timi kha nupi kha a hun ngei mu ma cun ordain an pek ma cu di cun cun India an kal cun mah khan Rengkun kha a hun phan ti a fawinak kan hun chim ko hna usih law mah kha si mah khan Rengkun hi 1812 ah hin a phan i mah hin Rengkun a hun phanh tikah hin ti a ruahmi cu a mi hi zei kan ti lai Pathian an theih khawhnak ding ah hin a biapi tukmi ti weisa timi khi nan theih ko lai ca tete nih phawtmi khi khi ka tuah hau Pathian bia hi an rel bak hau te Nini caan zong ah hin ka hin kan mino hna nan si zongah ka hin zumtu kan dihlak zong hi a biapi bikmi cu Pathian bia a si Pathian bia a si mi hi kan philh lo ding a biapi tuk a ti i weisa tete kha a pek cun Bible ca zong a leh Bible ca hi ka leh lo cun si kho lo Pathian bia hi an zei kan tel an ngeih lo cun si kho lo Boda bata zong caan nei mah bantuk cu kan nih Khrihfa zong kan ngei hau a ti i nikhat ah hin Kawl ca hi 11 hours Nazi 11 chung bak hi a cawng. Saya aa hmuh te 11 chung bak hi a cawng. Kum thum hnu ah hin Bible ca a leh piak hna. Kan Kawlram pawl ca hin cun te a philh philh awk ṭha lo. Mirang hmanh nih American hmanh nih an respect tukmi pa a si. A ruang cu Kawl Bible ca khi amah nih a leh dih i nihin ni tiang khi thlen awk ṭha lo tiang in Judson lehmi khi perfect a ṭha tuk timi si. Cu lawng si loin zeidah reh ri ka ti dictionary zong a tuah piak hna i dictionary tu cu half tiang lawng a dih i ti a thih tak i a hawipa kha a fial. I khuaruahhar thlarau lei he ti a phunphun in zungzal nunnak thlaici a rak tuhtu hi Judson a si i dictionary holh lei zong in ti a phunphun in kan mit a rak kan autertu kha a rak si. I zayat timi ti mah khi zayat sharing mah khi khi ka tuah lo cun si kho lo a ti. Mah khin ti a tuahmi a tam tuk i ka chim cawk lai lo i mah khin a tuah mah hnu ah hin zeidah tuah rih ti cun ti mah kha hnu ah khin Mawng Naw timi pa te hi kum ruk a um hnu ah hin a lung he aa thlengmi a um i sorry ti a kum te hna ka chim tik ka palh sual si cun ṭha tein rak zoh ṭhan te u law ti mah kha si 18 19 18 19 cu a phetnak kum ruk kum sarih si ko. Mah hnu ah hin Mawng Naw timi zumtu te hi mah kha kha tipil a pek aa lum taktak tim ti kha chim ka duh i amah cun zei kan ti lai mah kha si mah kha khan amah kum 30 le kum nga aw ka hin hun chim ta khun duhmi cu kum 20 le kum nga kum 20 le kum nga a si an Rengkun a phan a kum kum 20 le kum nga a no taktak kum 20 le kum nga a si hin Rengkun a phan i mission mind a hun ngeih i mission Asia na ka kal lai ti hi kum 20 le kum hnih a si ah si kum 20 le kum nga a si hin Rengkun ah phan timi kha chim kun duh i amah kum 30 le kum nga a si hin Burmese New Testament kha a dih a leh dih timi kha ka hin kan kan hun hmuh khawh. Mah khan vanchia tuk ah ti mah khan British pawl kha ti nainganzi kha hun um i Kawlram le vai kha zei kan ti lai sitpui mu hun um tikah khan mah tikah khan mihi anih kha thong an hun thlak mu thong an hun thlak i mah thong an thlak lio ah hin hi en hi rak um hlah selaw a nunnak dih hnga e an ti. Amah nih hin thla 11 chung thong a tla i thla 11 masi 21 an ser. Mah kha thong a tla i thong a tlak chung ah hin ti mah khan zei si kan ti si cun amah en nih hin a fapuak pah te le vei bak rawl rak chan zungzal tha he rak pek zungzal i ti si. Cun khattelei amah nih a rak tuah mi cu exercise tuah lengmang ti si. Amah nih exercise a tuah mu tuah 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 awk a ṭhat ah heh te exercise a tuah ma cun en nih khan rawl te chan ti te chan ti te khan ti minung cu ti lengmang khin si. Mah zong nih khan ti tuah ve hau, midang zong nih khan rak bawmh ve hau mu. Mah kha si amah kha exercise tuah a nupi nih khan ṭha tein rak zoh khawh e ti si i mah kha si ko. En hi a re thei ngaingai. Next hun zoh tuah selaw mikhi Bible ca hi te an hmuh si cun khi an khangh an hrawh ti bantuk khi rak si te. Mah khi khi en nih khin a kut tang te a zak tang te te khin aa put i mah cun next hun zoh ta hmanh usulaw chikhat ten oh khi nan hmu ma eva khi zeilo khi thong an thlaknak hi ti spy nangmah hi thohhlan in na si, Mirang thohhlan in na si tiah an rak tlaihmi si. A hawi le pali he an rak tlaih hna i mati khin vai kha zeilo kha hun vai ta ko hmanh law a ke an hun vai nak kha mak hi oh mak hi ti khin ma kha an ke kha ti a cung bak ah an thlai hna i an zan khuadei khi ti khin an chiah hna. Ruat hmanh u, ruat hmanh u, thawng ṭha ruah ma ti bak in si. Ma kha si tikah khan ti ma kha en nih khan a rak vai thawng thawng hmu kha a rak timi cu zan ah na ti khin lingtalet in na umter, a ke na thlai i vai ah mi hi hi zei kan ti lai. a chantling ah mu mah hi hi tal hi na tlinhter hau a rak ti ti chantling pungsan te khan a rak tuah i mah chungah cun zeidah um ti cun Bible ca a lehmi te kha En nih khan a rak thuh ti si. En en nih hin a bawmh tuk. Cun ka hun philh mi cu En nih hin an phan ka hin nu hi he te ca rak chimh ve hna mu. Amah hi missionary si ve mu. Amah hi American zong ah ciang sayamah si teacher si mu. Mah kha si mi sawsawh an si lo cathiam bak an si a rak i pemi kha an si. I next ka hun kal ko law ma khan si ma ti kha an nu nih khan a va zoh lengmang i I kha cu a va kal tik khan ani a rak um ti lo. Mah kha a rak um ti lo. Mah kha zeidah si kan ti si ahcun ani kha Awngpin le Awngpin le timi ah khan Inwa thong an tla. Inwa in Awngpin le kha an kalpi ti. Mah kha zeidah si kan ti cu vai meng hlei khat chung bak khi phan nah lo bak hin an rak kal tak. Ni ni le lin tuk lung lak kal a si. Mah hin a ke hi zei kan ti lai a rak ah hna i a ke he a thahring he rak chuak i te a ke kha zei kan ti lai an rak a rak ahnak mu a ke hi fak takin maka hin a rak tuar e ti si mu a ke an thlai le hi ka i phanah loin an kalter mi hi a fah khunnak mu a fak khun mi si ti si i thong an tlak lio ah hin an rak ṭih tukmi cu zei si ti cun 3 p.m. ti zanlei nazi pathum ah hin mah kha an rak ra i minung pakhat paoh hi auh i mah cun thah bak si ti si an hngawng an tan hna ti si mah kha 3 p.m. ah hin an ka au sual hnga ma ti phan bak hi Jason nih ti sorry a thin rak phan tuk mi si mah lawng si loin 3 p.m. i anmah nifatin te kha zanlei pathum paoh khan pakhat lengmang kan thah a si van cun uikhat an thah hna dih paoh hin nam te bak kha rak an rak tat i mah an nam te tat thawng hrim kha thongtla mi ca cun te ṭih rak nung tuk ee ti si. Makha si mah di nu ah khan ti next kha hun vei si law inn kha makha inn kha ti fate zong kha nei makha si a nu ah khan ti inn kha a mission a ṭuannak kum hlei li hnu ah khan zei kan ti lai zawtnak le ti an rak temnak khan 1826 ah khan amah Jason kum 20 le kum 30 le kum riat a si ah khan inn kha a nunnak a dih i a ka hin hun chimh le law ko ning law mah khan a dih a dih khan Jason hi a fanu te nih hin a thih tak colh ṭhan hei ti khin si. Jason hi a fale pathum bak an thi. Cun a nupi le pahnih an thi. A donghnak hin American ah zeilo hin 50 le kum riat le 50 le kum kua hin a kal i mah hin nupi pakhat a ṭhi i mah kha Kawlram ah a kaltak i ti mah a nupi le fa kha a hmu ṭhan kho ti hna lo. Tinbaw cungah khan a thi i a nunnak a pek i cun tinbaw cung khan a ti tikhan ka thih sual a si cun ka ruak hi nan rak phor lai lo. Tinbaw rili ah hin nan rak paih lai. A ruang cu te ka ruak kha khi thlan te nan ser sual lai ti a sunglawi sual lai. Khrih lawnglawng hi sunsak ding a si, minung cu sunsak tlak kan si lo a ti i rili chungah an paih i Jason thlan timi hi a um lo timi te kha chim ka duh. I kan Jason hi a nunnak a hun pek ah hin ti a hun thi ah hin a kum hi kum 60 le kum hnih a si. 1850 April ni 12 ah a nunnak hi a liam i mah hin Khrihfabu hi 63 mah hihi a hun derh an dir cang. Mah cucun Karen lawng te zumtu hi thong sarih ti an rak um ee ti si i a kan siaherh tuk bantuk te khan ti nunnak thlaici tampi a rak tu timi kha kan hmuh i Pathian nih a kan fialmi rian kha te atunai ah Lianpi pa zong nih a chim bantuk khan bulletin zong ah aa ṭial bantuk khan ti zumh timi hi hi zum sawsawh si loin i nunpi bak si. Vailamtah timi kha mu nunnak zungzal nunnak ca kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtah a rak in bantuk hin midang ca nunnak zong hin a fawi te hin rak rak zei kan ti lai rak tuah khawh si lo i nunnak pek in Jason nih a rak tuah timi ti kha nan sinah khan chim ka hun duhmi a si. I ni ca zong ah kan nih zong hi khuazakip ah kal u a kan ti zeitluk dah kan kal i ruat hna usih mu. Zeidang kan tuah khawh lo man ah hin atu nai ka chim cang. bantuk khan dawtmi u le nau hna kan fanu le kan fapa tal khi chim tuah hna usih. Si lo ma? Atunai zong ah ka hun chim bantuk khan Mathai 28 cun zeiti cu ca khuazakip ah kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u ti zeitluk in dah kannih hi kan ṭuan cang timi zong kanmah le kanmah i hlat u sih. Mah cun a tang ah khan zeitin dah ti ti si cun kan fialmi hna hi an zulhnak kha va cawnpiak hna u ti. Va cawnpiak hna u a ti. Nini caan ah Pathian bia hi kan theih bak hau. Pathian bia hi kan hngalh bak a hau. Kanmah zong nih kan cawn a hau. Kan fale zong kan chimh hna a hau. I ka hin a cheukhat Khrihfa upa le cheukhat hruaitu pawl Bible study nan rai a ṭha tuk. I ni ni caan hin rian a ṭuanmi aa manh lomi la dam lo zei ti awk ṭha lo. A si khawh chung Pathian bia hi kan cawn hau i kanmah zong nih fa ngeimi kan si kan fale kha ṭuanvo kan lak bak hau. Kan nupi le kan vale Pathian bia an hngalh ding kha number one kan chiah bak ding si. Khan ka dangdang khua hi kan va kal khawh lo hmanh ah ti kanmah family va ka fast kan mission field bak ah kan chiah hau. Cu hnu ah hruaitu paohpaoh atu hi khua ka ruat te tam tam 2 year te tam khat a si ko kum hnih si atu kum khat kan dih cang si ko te a liam ciami kum khat rian kan tuannak zeitluk dah kan rian tuan kan tuan cio ti khi hun i check tuah hna usih. Jackson nih cun American a nu le a pa a kaltak hna i Asian ram ah a ra a nunnak pek. A fale nih an thihtak, a nupile nih an thihtak. Kannih tah, kannih hruaitu simi tah Jesuh Khrih nih a kan fialmi hi zeitluk dah kan ṭuan? Kan hruaimi hna hi zeitluk dah Pathian bia kan theihter hna, zeitluk dah kan ṭhanter hna? Kan i ruat a herh rua ka ti. Nini caan ah hin Jason Sunday kan tuahmi zong kha cucu kanmah le kanmah i check i zeitluk dah ka ṭuan ve? Mi hi Jason lawng a fial lo cu. Jason lawng a fial lo. Nangmah le keimah zong nihin ni caan ah kan fial. WCCC a kan fial dih. Zumtu vialte a kan fial dih. Dawtmi le nau hna keimah a ka ti ti ai phurung hlah u. Zumtu vialte a kan fial dih mi si timi te kha nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah cu i cawnpiak hna usih. Cun hi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiang ka um lai ti Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kanmah bochan in si lai lo, Bawipa bochan in si lai, Bawipa bochan in si lai timi te kha nan sinah chim ka hun duhmi si. Cun cucu Bawipa fialmi ah Jason nih a tuahmi hun si selaw kannih zong ṭuanvo kan ngei timi te kha hun si selaw Bawipa duhmi le a ṭuanmi rian timi te kha ka hun chim ṭhan lai i kaan caan zong tam ngai kan ngei i vanṭhat ngai si. I hika zawn ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a duhmi ti ti kha atu ah hin maka Mathai hi the Great Commission an ti ti zei kan ti lai the Great Commandment an ti tuah bak ding si te no excuse zeihmanh khi a si ko ba ngia si lo Jesuh nih nan tuah lai timi bak si maw mah kha si mah hi a kal lai vancung khua kai lai te si maw van a kai lai te si a thi lai vailam tah vailam tah a hun kal lai te ah thla a cam i a duh bikmi cu ka pa nangmah le keimah pum khat an si bantuk hin a ka zultu pahlei khat a tangmi hi rak kilveng hna le pum khat an si nakhnga cun anmah nih an chim i thawngṭha a zummi zong hi pum khat an si nakhnga timi hi a chimmi si dawtmi le nau hna i cucu Bawipa nih a duhmi si a duhmi te kha kannih zong naite ah Malaysia kan kal i khakha Khrih a pum khat kan si timi kan va chimmi kha a si. CBC USA he zong kan tlangtar a khat khuaruahhar ngai si. Atu hi a caan si ti awk hmanh si lo a luan. Zeicaah Chinmi kan i rem lo ning nan theih ko lo mei? Mi hi zei ruang ah dah Chinmi hi kan i rem lo mah tluk tluk hin? Zei ruang dah si? Pathian nih a kan fialmi rian dawk kan tlolh dih cu. Pathian nih cun ka thawngṭha khuazakip ah chim u tiah kan ti cu. Jesuh Khrih nih zeidah seher tuk in thlacam, lungkhahnak ding ah thlacam. Kan umnak ding inn caah thlacam lo, kan ei ding kan rawl caah thlacam lo tuk aw. Kan lungthin i Satan nih a fir lai ti a phang. Johan ngan pahra mi pahra zei si mifir cu fir duh le tha duh le hrawh duh a ra. Kei cu zungzal nunnak nan hmu i duhdim tein nan umnak hnga dingah ka ra ti. Satan cu zeidah aa zuam? Nu le va zong zeitindah an i sik khawh lai ti aa zuam. Atu ah hin Chin kan ti tikah khin Te a Tedim le Hakha le a Falam pi khi si ti lo cu. Mah khi tang i a chung a tuk matak zong dawk kan i rem hna lo cu. Ngaihchia tuk kan si khi. Zi kan Bawipa Jesuh Khrih a duhmi he cun sancin phet bak kan si. Ṭih a nung tuk. Dawtmi u le nau hna, WCC Khrihfabu hna online kan thawngṭha a ngaimi nan si cun ni ni caan ah hin chimh khawh kan si ti lo hi nanmah te tun i ralring cio u. Bible ca rel u, thla cam u. Ṭih a nung tuk. Ṭih nung tukmi dirhmun ah kan phan. Dawtmi hna, Pathian nih fialmi zong kan tlolh. Duhmi zong kan tlolh. Nang le kei cu tlolh hlah usih. Tlolh hlah usih. Zeiti kei nih kaan fialmi pakhat le pakhat i daw. Kaan dawt hna bantuk pakhat le pakhat daw te. Kan Bawipa Jesuh Khrih thleidannak pakhat hmanh nei lo. Taluk zong thleidan lo, Kala zong thleidan lo. Hakha le Falam zong thleidan lo. A kan dawt dih. Nu le pa zong a thleidan lo. Thleidan a hmangmi Chin miphun. Peng le tlang le khua in a chuak kho lomi Chin miphun ṭihnung tuk. Mah chung kan i tel lo nakhnga thla cam hna usih. Fakpin thla cam hna usih. Zei kan phan lai kan thei ṭung lo. Kan hnu le khual ka tlawn hlan zeidah ka chim. Jerusalem in a mak tukmi te a kauh ning mah hmanh cu sui an benhmi Judah miphun paoh nih an i uar thlakmi kha zeiti kan Bawipa Jesuh Khrih nih eh me khi khi a rawh dih caan um lai pakhat le pakhat aa thonh lo caan um ti lai ti a um taktak. Zei ruangah an zum lo hen cu an lungkhon hen cu ni ni caan zong hin Khrihfabu a lungkhongmi le Pathian bia a duh lomi kan hmuh hna hin oh tlau cang hi ka ti. Kir ṭhan a za. Pathian bia a duh lomi kir ṭhan u. Kanmah duh in khua kan sak ahcun ṭih a nung tuk lai. Ni ni caan ah kan va kal tikah hmasa bik ah Singapore kalnak kong ka chim ta lai. Singapore khi airport hi ka phan tawn i an mak tuk. Vawleicung minthang si. A chung ka lut bal lo. Singapore hi ka phan ka ti hnga ma phan lo ka ti hen lai hen ka ti tawn airport le ka phan lengmang a chung le ka lut lo. Tutan cu LB zeilo nih khan zeiso Lai Christian Fellowship te mah nih khan thawngṭha kan chim ko an ka ti e ka ti ka va kal ka va lut ciammam i a thiang tuk. Malaysia le Singapore hi ti hei i pe hei kal fawi ning. Mah i bus in kan kal i dollar fang 20 le fang nga ma kan di mah cu hrawng te cu a fawi ning. Mah i ram khat le ram khat ai Malaysia hei thur ning Singapore hei thian ning. Mah cu zeicahdah thian? Nawl an ngai. Cek cek zuar khawh si lo an khai lo. Cek cek te cu Australia cun kan i put i ka cek ka cek ti cun ka khai i ai khai hlah makha cozah nawl ngaih lo sin ka ti. Ai ka lau tuk a hmawm te bak in ka hmawm. Caan caan ah ka hun khai hmanh ka lau tuk. Ti bak cun ka hun hmawm i a rannak khan tissue in ka tuah. A hei thian ning cek cek khai khawh si lo. An ram pumpi a thiang dih. Caan caan khua ka ruat cu biakinn thiang te hna hi cek cek kan duh paoh in kan hei benh ta i kan fale zei paoh kan hei eiter hna i kan hei thur dih ning ka ruah bak hin ah chimh cu kan hau ko rua ka ti. Phundang ten ruat lo mu. Singapore a thiang tuk ram pumpi na thiang. Cucu nawl an ngai. Upa pawl nih nawl an chuahmi kha an respect an ngaih dih. Kan phan i cakcak nan duh ma tiah a kan dongtu pa siangnul pa ka ti hna eh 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 kan i Singapore cun cakcak khai ngah lo an ti. An zulh dih. An thiang tuk. Nawl an zulh i pen thian ko cu. Singapore ti vawlei cung minthan cu nawl ngaitu nih an chuahmi pen rak ngaih cu. Kha vial kha hun star i slo hnu ah hun pe ṭhan te lai. Vai ah thongtla kan zoh, thongtla ka zoh mi Falam si. E um, Falam pa te lawng hi zoh khawh si. Ah thongtla paoh kan zoh hna lai. Kan nih Falam Hakha thleidannak kan nei lo. Khrih ah thleidannak um lo. Falam pa a lawm tuk. Ka u le hi khat an nei lo. Passport an nei. A ho nih dah a ka zoh hnga ka ti. Nangmah nih na ka zoh cu kaa lawm tuk ee ti. Tampi cu ka hun chim lai lo. Na duhmi paoh lak kan cawkpiak lai ka hei ti. Ai ai ka aa ning aa na ning. Makhan vai kha tua taih se Hun lak tam deuh in lak tam deuh in lak te pasarih an um cu Tadim pa le Kawl panga zong an um. Mah kha tam deuh in lak tam deuh in lak ka ti. Ai a za ko za ko a ka ti so. Ziah pasarih nan um lo ma ka ti cu tua ṭai se cu mah a hme te si mu. Adang adang cu minung pahnih lawng hi tua ṭaih ṭan kan ngei ti cu. Adang cu tua ṭaih si na herh lo tina so. Ai ze ka ti. Salo a ngei lomi cu pazazat tua ṭaih ṭan ka cawk piak hna lai ka ti. A kut te cun hun vai thiar hi cun khi panga ti. Okay ka a rannak in 10 minute lawng caan kan nei cu. A rannak bakin ka hun vai ka zoh ti khan ka ti tawng tawng thum khat bakin thil cu ka cawk piak ti a khuaruahhar tuk a hi lawm tuk ning hi khuaruahhar bak si mai ti thlacam piak ka duhmi cu zeidah na har bik ka ti puan in kan pe lo te annih kha immigration nih an thlak mi hna si maw thong thong ci ah cun puan um te hika immigration cun thong khi puan um lo te ka zaw ka khua sik tuk te puan bak vor awk nei lo te chantling an kan pe lo te yi tan bu ngan pi khi kan cawk piak te tam deuh kan cawk piak te selo selo a bawm kha kan herh te ka ruahnak chantling bak si men lai ka ti chantling pakhat hrawng aa duh si men lai ka ti adang kan cawk piak le ka ti duh lo mak khat te kha a bawm te kha kan herh a ka ti e ka ti mah kha si ti thla cam piak hna usulaw immigration nih an thlak mi hna zong kha ti atu kha thlaruk tla cang thlaruk chung puan lo le chantling lo um zong kha fawi lo thla cam piak hna usih kan miphun a har min tam tuk e kha vial kha nun siseh law kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei cung a um lio hin preaching teaching healing rian a tuan i kan kal tikah hin makha teaching zong kan tuah mu makha atu ah Malaysia Senthang vai khi an face an Facebook mu anmah an biakinn khi va va ngai ṭhan te u nu le pa fale zohkhenh ning zong kha Dr. Par i a nau le nih an cawnpiak a ṭha tuk pakhat in cu ka duh ngai aa biak zong ka hun thei Kim Kim nih a kan cawnpiak aw ṭha nu Kim Kim kha mah kha teacher su Melbourne ah kum sarih tang hi cu ralkap uk bantuk zong nan uk ko hna lai ti mah kha minute 40 chung te hna rawl ei te hna nan zulh mi hna kha cu a si si duh bak lo ti ṭha te nan cawnpiak hna lai ti maw a ṭha ngai teaching zong kan tuah cun church 25 ah Khrih ah pumkhat kan si timi Bawipa nih an dawt tuk hna kanmah zong kan dawt tuk hna timi kha thawngṭha kan chim Khrihfa upa nubu upa kan mino chung zong thawngṭha an chim kho i ka lawm tuk i tekhan thawngṭha kan chim hna ram sarih in minung 40 kan phan ka lawm tak ka lawm tuk Pathian thim min si 40 timi hi Pathian number si Bawipa min thangṭhat um ko seh sawmmi han tampi nain tin Bawipa nih 40 rak phanhter hna ka lawm taktak cun mah khan mizaw kha kan piah lai e ti si khan zei khan rak kan rel rua lo tha te zong cun min nih pe lo Dr. Pari hun phan taktak cia ma mi ai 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 minung zahnih fai min nih pe mi kha 500 leng bak an i zoh an tam taktak hmailei zong hin kal ṭhan ding hi zeitindah kan tuah lai ti hi ka ruat mah kha si kan mino zong san an tlai tuk ka hin sui sia vel siseh zalo a hlawn le hmung hmung zong kha a sui nih training pek ciammam hna i biphit ta le ve kha nasan vai cang dih Pathian ṭha tuk Dr. Pari kha kawl rak thiam ve lo e mah khan rawl ei hlan sipek thamin masa khin timi kha a rak thiam ve hoi lo i rawl ei hlan timi kha kawl holh zeidah si te pakhat nih a chim an timi cu manet phian khuazing le Pathian thaizing cu hmung mung kha zingkan kha na nau le na zulh hna lai anmah nak cu kawl holh na thiam deuh lai a si kho lo kha thamin masa khin na manet phian nan ti cang he ka ti ka si an tim taktak zan tim 12 ah hin vai ah hotel an rak phan ṭhan i a thaizing zong pahra bak si mizaw khuaruahhar bak khi si te nan thlacamnak thawngin te hmualpho lo tein tlamtling tein kan kal kho timi te kha nan sinah chim ka duh cawnpiaknak zong a ṭha taktak trauma healing te hna zong a ṭha tuk lungthin a zawmi a dam lomi zeitindah an dam lai timi kha online lo te hna in maw confidential sin ti online an duh lo i chun cawnnak tete hna zong te a ṭha tuk ma kha kha zong kha nan thlacamnak thawngin kan va tuahmi kha si timi te kha nan sinah chim ka duh cu kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a kalnak ah khan zei ka si zei kan ti lai khuavang nih a tuahmi an sia mitcaw men sia ah thlarau khamh sia za ko a ti bal ma no a ti lo a damter hna healing. kha kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a tuahmi si. Teaching cawnpiaknak hi a hmaan hmaan lo ti zong kha a cawnpiak. Cu bantuk cun nan thlacamnak thawngin kan nih zong kha kan kalmi si. Ni ni caan ah chim kun timi cu dong lei ah hun kal cang ko selaw kan nih WACCC tah ka hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u a ti. Ni ni caan ah hin Laimi hi zumtu kan si tiah kan ti lai na tein hin te zumtu deu kan tam tuk caah dawh kan i huat dih hi. Ni ni caan ah kal kan hau, thawngṭha chim kan hau. Atu ka chim bantuk kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeiti ka pa pum khat an si khawhnak cun nang ka chungah um law kei an chungah ka um lai. Cuti cu pum khat an si lai i vawlei nih hin keimah na dawt bantuk hin na dawtnak hi a theih lai a ti. Ni ni caan ah cun kan chungah Satan tumpi cu um cio ko. Kan i hua ciammam kha. Ni ni caan ah ka dang miphun dang sin hmanh ah khin thawngṭha chim ding si lo. Kan miphun lakah hin dok he kal kan hau hi. Atu kan kal nak ah atu Pu Sang Kual zong kha Adelaide zong kha CRC rak ṭuan bal khan thei i amah kha he te an fu an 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 vei i Paletwa pawl nih an ti kan Paletwa kan har tuk ramdang phan zong kan um lo zaangfahnak ten rak kan au ve ko u zeitindah nan kan bawmh khawh lai an ti. Paletwa le CCC ka sang chia chia ṭhing zong pathum bak an um kan i tong hna zaangfak tuk khin si te maka si puci zong mino pawl caah zaangfak tuk khi mino tete zeitluk in zaangfak an si mu mah kha kan va kal tik oh kan unau nih an kan dawt timi te kha an hna ngamnak si i hmailei caan ah mino in ma main ministry in ma nubu in ma hodah Jason bantukin mission mai ngei lai kal hna usih Mizoram zong kal hna usih Malaysia zong kal hna usih kan unau zaangfak tuk kan si kan kal khawh rih lo zongah thla he thlacam hna usih thla cam piak hna usih thlacam hi the most powerful thlacamnak hin zei kan ti lai Min Aung Hlaing zong lungthin zong a thlen khawh kan Chinmi keimah keimah aa timi te tlangsang zong kan thlen khawh na kan ram ah daihnak zong um kho mi si thlacamnak hi a ṭhawng tuk mi si thlacam hna usih kan chawva zong bawm hna usih timi te kha nan sinah chim ka hun duh i kan fialmi hna cu an zulh nakhnga va cawnpiak hna u a ti. Kanmah le kanmah hmanh tu cawnpiak kan har tuk. Mi hi kan har mi hi ka ngaihchia tuk. Kan in cawnpiak hna lo zeitin cawnpiak nan duh lo zeitin kan in cawnpiak khawh na lai. Khuaruah har bak si. Salamai Bible study zong kan duh lo, cawnpiak zong kan duh lo. Khuaruah har si. Dawtmi le nau hna cun makha si Pathian bochan buin kal hna usih. A donghnak bik te ah pakhat te chim kun duhmi cu Pathian nih ka hin kan Bawipa Jesuh Khrih ra zoh hmanh u Israel mi nih an zum lo i dawkah Gentile mi hna sinah aa ṭhial kha si lo mai tam tuk kan chim ti lai lo naite ka experience tawmpa kan chim hna lai kanmah kha zei kan ti lai kei cu hlan zong ah kan chim lengmang hna kha mu Brisbane kal lai zong ah hand carry ah hin nan thil nan herhmi i ken dih u ya ti cun thil phanh lo caan um ee kan ti si lo ma kan kan chim hna lai naite ah khan ka chim ko bu te khan hand carry san lo in um i kan caam chung zong ah thil phan lo bak an um cu theithiam ma kan caam chung bak a thil phan lo min um cu kha bantuk te hna ka si ka chim duhmi cu kan group chungah kha i ralring u hi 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 ka ti ko bu te khan naite cu a thil phan lo mi ka chon i oh na chi kan ma kha ka catial kan mu lo ma ka hmuh ko ka hmu ko ngan te kan nu nih ma ti cu ma ti cu na ka ti ka hen carry ka chia tak than ka ti cu kha ruat manu he te kan chim i kan dawtnak in kan chimmi kha an ngai lo i conference kan um chung bak ka thil zong thlennak um lo tein a um mi an um ko cu makha meeting ka tuah dawk ka ton tawn cu a cheukhat zia kan hawipa meeting kai lo ka ti shot pen te he lawng khan rak phan i meeting kainak thil a ngei ti lo an ti na zia ani kha kai lo ka ti a thil phan lo i airport ah kal ti na an buai tuk cu makha ka hmuh i dakaw ka theih i dakaw kan dawt tuk lai harnak tong hlah ka chim cu chim ko zong cu an ngai hoi lo cu thei ma makhan kan chim rin hna lai minung hi te ralrinnak ah keimah hi ramkip ka kal i te Vodafone khi roaming um Vodafone khi roaming a um e zeitin a si kan ti cun ramkip ramkip khi ka phanh man hman khi kaa thalo Norway in Sweden ka kal Sweden Denmark ka kal ramri bak ka phanh khi welcome ti khi si ka hi uar ngai cu mah khi si a ramkip bak hin kan i chawn kho colh cu nai te bak cu kha sim kat a thar te kha sim kat mah kha hlawk tuk hlawk tuk te bak ka si okay ti sim kat te cu kan thlen ve ko cu ai ze Singapore kan lut ciammam thup pit dih ko eh Ehe, kan phan rua kan tiah kan dongtu zong cu kan hmu hna lo zei mi ti ka khat kei hi a tam tuk kei phan po phan cang ah kan rel. A rak si lo phone zong kan chawn kho tin a hei har khawh ning khi a hei har khawh ning khi khuaruah har bak si mu. Ma ti khan si. Eh ma kha lawng kha si rih lo. Kan kir le khin ti atu khi ram khat nan kal cun ralring u zeimah nih khi zeidah a herh timi khi nan tuah lai. Malaysia tu kal ding nan um cun zei si arrival card ti a tuah hau Singapore kal zongah arrival card tuah hau makhan kan chim i ka le zongah cun he ti khan kan fale nih kan tuah pia kan kal tlamtling dih Singapore kan Singapore kan kiar lai kan ti khan e kha arrival card kan tuah ṭung lo kan ti khan ma khan hlanlio kan tuahmi kha kan hun piah hna i ah yes okay okay an kan ti cu kan te ka zum lo a okay bal lai lo ka ti ya cu ramdang kha kan kal lengmang tik khan mu ram khat le ram khat kha an duhmi te ah dang ve cu mu ka zum lo na te khan a caan um ti lo ka chim bantuk cu sim kat te zong thlen cu ka thiam ve hoi lo cu a thiammi ca cu a poi lo mu sim kat nan thlen an ten mu Malaysia le Singapore kal ahcun sim kat zong nan thleng kho lai lo a tlik bakin cu kan na kan an kan kan cu mah kha kan tlik lo ahcun kan mu kan bus ka nih a kan kal tak lai ti kan phang tuk minung le kan tam tuk cu a tlik bak in kan tli cu mah cun sim kat cu zeitin dah na va thlen ti lai a ngah bak lo khi si mah cu si ko roaming kha rak tha ngai ngai mah kha si mah cun kha ka ti na te khan kha new ma kha arrival khat kha ka zum lo rak kan tuah piak ko ka ti na te khan information pakhat kan kan pe kho te lo ma cun kan driver pa nih a kan timi cu um arrival khat tuah lam paoh cu kan kal tak hna lai kan ti kan phan immigration cu kan phiat i ai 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 kan passport cu phuk tang ko eh arrival khat nan tuah lo ti si ko eh kan ti he te kan hun i ti ah kan cun kan motor nih kan tlik tak cang va va kan tum cang e kan ti a dang next bus kha kan hngak ka chim duhmi cu dawtmi u le nau hna zei bantuk va si zongah khan kan sim kat a va piah tana zong khan a donghnak khan kan i tong kho new arrival khat zong cu he kan tuah i ringring nu khi thiam ngai i ka lawm hei ti pa khan tangka te khi zik te rak nawh pah i mah khan kei kha ka rak tap ko i khatalei nih kha a rak ka ciat tuk ve hoi cang i mah khan ka boy khatalei thial i thial a ka ti khan e ka ti khatalei khan ka hei thial zok ve kei zong cu ka hrut tuk i mi hmai cu ka phaisuam cu ka chuai ka hei pek i mah khan ah ma ti khan ma ka pe hlah no need money hei ka ti e a taktak ka ruah hoi si lo a thli te khin na passport a chia na passport a chia ra ka ti e ka ti ka passport cun ka hei chia mah kha vialte ka chim duhnak hi ka dawtmi u le nau hna vancung pennak taktak tikah cun mu zeihmanh khin i ngaihchih caan zong um te lai lo dakaw accident hoi nai kan thih sual cun vuk kan ti lai i khin khattelei vawlei dakaw kan phanh lai cu Singapore le Malaysia aa neih tukmi hmanh dakaw kan sim ka thup a stop dih ko cu a ngah lo tunai a dara he te ka cu kan phan ti a dakaw Singapore ne sat kan phanh bak in dakaw a stop dih ko cu cu bantuk cun kan nunnak a dih tikah hin Pathian kan zumh taktak lo Pathian duh ning kan nun taktak lo ahcun i ngaihchih caan kan nei ti lai lo. Kan ngaihchih caan kan nei ti lai lo. Atu kun chim cu nih chuak zong si ko lai. A dang zong nih an kan don than ko a poi lo. Nain te zungzal nunnak timi cu a sunglawi tuk. Ngaihchih caan um lai lo. Nihin hi nihin hi a zici tuk. Nihin hi a biapi tuk. Atu caan hi a biapi tuk. Khamh na si cang ma? Bawipa hi kan cawnpiak mi hna a ti tipil va pe hna tipil in cu zei si Jesuh Khrih nih ka sualnak vialte a ka tlanh dih cang sualnak vialte kha a thihpi dih cang a thawh ṭhannak ah kaa hrawm cang ti si mi hmai vialte la ka le Pathian hmai ah i vun khan si cuticun zei si a nawl ka ngai lai ti si ni ni caan kan Bawipa Jesuh Khrih nih khamhnak a tuahmi kan zum maw a kan fialmi rian tak kan zeitluk dah a nawl kan ngai hihi check hna usih. kan nunnak a dih tikah cun ngaihchih caan um te lai lo. I phisin caan zong um te lai lo. Cucaah nihin hi a biapi tuk Bawipa nih a fialmi, Bawipa duhmi rian hi zeidah si tiah kannih zong zoh in nung ve hna usih timi kha sawm kan duhmi hna si. Kan chim khomi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan pastor te hi khual an tlawng i phungchin zong an thiam chin lengmang. Hi bantuk hi an thiam ahcun tlawnter lengmang ding an si. Hmaizarh zongah rak i ngaih rih u law siamah iang te tlung rih lai kan chim rih lai. Siseh. Tuzan lei ah inn inncung innleng cun hika media in siseh caan tling tein a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzan lei kan i pumhnak cu kan fale nih thla a kan hruai lai i phungchimtu thluachuah peknak in kan donghter hna lai. Kan zapi tein dirṭi hna usih. Hi caan ah Pathian hmaika chuak in thawngṭha aa hrawmmi Pathian fale hna kan dihlak Bawipa nih a kan fialmi rian kan ṭuan khawh nakhnga ding ah le a duhmi kan tuah khawh nakhnga ding caah kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak a Fapa Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lamhruai hawikomhnak cu atu in zungzal dong loin um camcin ko seh. Thank you.